Аколлеџь аҟны ачысқәа рыфҩы лаҳа-лаҳауеит. Актәи акурс астудентцәа аџьџьаҳәа афатә аҟаҵара иаҿуп. Ачысҟаҵаҩ изанааҭ алызхыз дыруаӡәкуп Даниил Киут. Иара уажәы аԥсуа чыс аҟаҵара даҿуп. Иарбан чысхк иҟауҵо уара? Сара иҟасҵоит аԥсуа чыс апатырџьан арасаҭаны. Уи сара сеиҿылкааит, сыкласстә напхгаҩы иаасҵарц салҳәеит абри аԥсуа чыс. Иарбан марҭхәқәа иауҭо, иаҳа ихадои ачаԥа аҟаҵараан? Ачаԥа аҟаҵараан ихадоуп зегь раҳа аџьыка, насгьы аххыл, аџьыка шкәакәа аҭара. Аххыла иарбану иауҭо? Аххыла зегь рыхкы сҭоит, иара апетрушкагьы, акинзагьы зегьы ахқәа иоуа зегьы асҭоит. Ирҩаны иҟоу, мамзаргьы? Мап, иаӡаны иҟоуп, сара ауҭра сымоуп, ауҭра аантә иҿыхны иааганы иасҭеит. Арԥыс афатә аҟаҵара бзиа ибоит, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы ихы ԥишәоит. Данил аԥхьаҟа гәҭакыс имоуп ахәыҟаҵаҩ еиҳабыс аҟалара, мамзаргьы ихатә қьафурҭа аартра. Уара гәыбылра узыркыда афатә аҟаҵара? Сара гәыбылра схала искит, избанзар сани саби ирҭахын џьара срышьҭырц наҟ, сара мамоу сҳәеит, сара абрахь сцар сҭахуп сҳәан, даргьы нас саарышьҭит абрахь. Абыжьбатәи класс саахижьҭеи исҭахуп абри азанааҭ ахь сцарц, аҩнгьы иҟасҵалоит афатәқәа. Ахаамыхаақәа рганахьала узеиԥшроу, иузӡуама ачамчамытақәа? Ахаамыхақәагь ҟаҵаны зны убра исҭихьан, ҳавара амагазин аҿы игылоу. Уи иҟасҵоит ахаамыхақәагьы, атортқәа, акорзиночкақәа зеиԥшу ус. Аҭыԥҳацәеи арԥарцәеи иҟарҵо афатәқәа еиԥшӡам. Аӡәы аԥсуа чыс даҿызар, егьи европатәи асалаҭ дацклаԥшны арԥшӡара даҿуп. Рузана Мартиросиан лажәақәа рыла афатә хаахарц гәыкала иҟауҵалар ауп. Я всегда с детства мечтала стать поваром-кондитером. Потом передумала, но потом решила то, что буду поваром-кондитером, потому что у меня планы на будущее. Хочу стать кондитером. Что готовите сейчас? Это у меня салат, называется «Рождественский венок». В составе грибы жареные с луком, морковь вареная, сыр, яйца и грудка, филе. А что самое главное, чтобы салат получился вкусный? Какой ингредиент обязательно нужно добавить? Просто нужно готовить с любовью. Астудентцәа аӡәаӡәала аӡбаҩцәа ирзеиҭарҳәон дара рнапкымҭақәа рыҟаҵараан рзанааҭ аҿы ԥҟара хадақәас изықәныҟәаз, рхы иадырхәаз амарҭхәқәа. Ҵыԥх иоуҳашьҭит 66-ҩык ауаа, убарҭ рҟынтәи 60-ҩык рҟынтә зегьы аус руан аԥхын, абри асезон аныҟоу аԥхын зегьы аусурҭала еиқәшәоуп, иара сентиабрнӡагьы ус зуаз ҳаман. Хаблагьы абри Гагра, Афон, Риҵа инамаркны, Аҟәа ақалақь инамаркны хаблагьы аус руан дара. Аҷкәынцәагьы рацәоуп, иаҳа ирацәоушәа збоит аҷкәынцәа сынтәа, агруппаҿы абыржәы 70-ҩык ахьтәоу, хәҩык-фҩык роуп аӡӷабцәа иҟоу, егьырҭ зегь ҷкәынцәоуп. Аԥсуаагьы ыҟоуп, уаанӡа аԥсуаа маҷзҭгьы, сынтәа ҵыԥхгьы иаҳагьы аԥсуа аҷкәынцәа ааиуа иалагеит. Ҳаналаго инаркны мызкы абра идҳарбоит зегьы, аҳәызба шыркуа, оборудование иҟоу, егьиу зегьы дҳарбоит, нас ҳалагоит аҵара аҵара, атеориа захьӡу, хымш атеориа абра иахысуеит, нас ҩымш иаҳшьҭуеит апрактика, убас иара учебный ашәҟәы ишаҳәо ала иақәыршәаны убри ала аԥҟара шыҟоу иақәыршәаны ус аус руеит. Иреиӷьу ахәыҟаҵаҩ аҿы иалкаахеит фҩык астудентцәа. Аицлабра иалахәыз зегьы аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранашьан. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.